Aloomaro go day ga gaayi jirbi hinza din. Aloomaro go day ga gaayi jirbi hinza din. Kala day a ma di nangu kaŋ araŋ ga nga hamo daŋ. Wala a ma di hala noodin da a ga te saara, araŋ ga fay da a ma fumbu noodin. Kala day a ma di wo-din, a go malaayika se ga gaayi. A si koma. A si koma. Alfa, ba kasiize, boro kaŋ na boro wi, nga no i di ga daŋ sooje folloŋ kambe ra. Mate kaŋ a ga a haw nd'a din, a si koma. Hala manti sooja haw fun no, wala sooja bumbo no ba a ma koma, a si koma abadan. A si koma abadan, ni ga ka ga gar mate kaŋ a ga te a se din, a si koma. Hala day manti a bakar a se no, malaayika bine si bakar. Zama wo kaŋ Irkoy n'i yaamar nd'a, wo-din no i ga te. Ni ga di a si koma. Yaadin ga aloomar si ye ga koma ga ye ga ka koyne. Waati din ga a ga ma borey sanney. Alfa, waati din ga da susuba to borey biya ga kala wala wiciri kambo to borey ka, i ga naŋ aloomaro wo ma di haŋ kaŋ i go ga te a hamo se. Waati kaŋ i ga darbay din ka a ga, a ga di darbay kaŋ a bu nd'a, a go ga di. Waati din ga i m'a ɲumay. Waati kaŋ i ga a ɲumay, a go ga di hay kulu kaŋ i go ga te nga se. Waati kaŋ i go ga a ɲumay, a go ga di, i ga hari di a se no, a go ga di, i go ga kambey ɲum no, a go ga di, i go ga moyo ɲum no, a go ga di, hari no i go ga daŋ niina ra, a go ga di, i go ga boŋo ɲum no, a go ga di, ba korbay i si te a ma konda, da i go ga korbayze ka kamba ga, a go ga di. A ma ne kayco, ba korbay i wangu nga hamo ma konda alaahara. I ga a ka a ga, a go ga di. Waati din ga i ma kande darbay kwaaray fo, i m'a daŋ a ga, a go ga di. Fa darbay kwaaro, mate kaŋ i ga a haw nd'a bumbo si ba nga ma haw nga boŋ ga yaadin. I ga boŋo haw, i ga bindo haw, i ga cey haw, a go ga kani. Waati din ga, ifo no i ga daabu a ga, boro kaŋ goro ga daabu nda tappi hanno, wala a goro ga daabu nda zaara hanno, haya kaŋ i ga daabu a ga, nga ga ti tangara. Tangara, nga no i ga daabu a ga. Waati kaŋ i na tangara wo daŋ ga a haw nd'a, i ma ye ga tangara haw nda korfoyaŋ, a go ga di. Waati kaŋ i go ga a sambu, a go ga di, i m'a sambu, i ma konda jingaro do. Boro kulu kaŋ go ga kay a boŋ ga jingar, a go ga di, a go ga ma hay kulu kaŋ i go ga ne. Waati kaŋ i n'a sambu, a ga kuuwa, a ga kuuwa kuuwa fo kaŋ Irkoy diya ne, hala adamayze naŋ maa ra, doŋ kala hay kulu kaŋ maa ra kulu ma bu. Danga hala adamayze nda jinni maa ra, doŋ kala i ma bu. Hay kulu no ga maa kuuwa kala adamayze nda jinni. Ba tuuri ɲaŋey ga maa kuuwa, waati kaŋ cine i go a sambu konda saaray do, kaŋ a ga baray, kaŋ a ga kallasi, kaŋ i ga maa jinda. Hala day adamayze nda jinni wo maa ra, doŋ kala i kulu ma bu pat. Wala mo borey din si hin ga koy ga a fiji. Abadan i si hin ga koy a fiji da i maa jinda. A ga baray, a ga kuuwa, i ga a sambu, i go ga konda. Fa waati kaŋ i koy, i na guuso fansin, i n'a gisi guuso boŋ, a ga di guuso kaŋ dumi i fansin nga se, a ga di a. Guuso kuu no, a ga di a. Guuso kankam no, a ga di a. I ga ba ga ceeri ga daŋ guuso ra no, a ga di a. I ga ba nangu kaŋ haray i ga a daŋ, a ga di a. Caraw kambo i ga a kanandi, a ga di a. Waati din ga, da i ga ba ga a sambu ga daŋ guuso ra, a ga kuuwa. A ga kuuwa, a ga kuuwa, a ga ne, Irkoy ne, wa yaqulu ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya. A ga ne, ay di bone, ay arzaka mana ay nafa hay kulu. Ay neeya i go g'ay hamo daŋ saaray ra, ay aloomaro mo neeya malaayika kambe ra kaŋ ay si koma. Wo kaŋ go Daniyaalu se, danga malaayika kaŋ ga boro gurzugay. Wo, bora kaŋ go zabbaniyey kamba ra, nga no ga kuuwo wo ci. A ga ne, ma aghna anni maliya, ay arzaka mana ay nafa. Wira kaŋ ay du mana ay nafa. Kaato-kaato kaŋ ra ay go ga barbar mana ay nafa. Kilimo kaŋ ra ay go, wala maana climatiseur kaŋ go ga yeeni doorey boŋ, a mana ay nafa. Nooru kaŋ go ay se banki mana ay nafa. Wiiza hay kulu si boro nafa kala wo kaŋ ni sarga. A ga ne, ma aghna anni maliya. Ay arzaka mana ay nafa, ay arzaka ga jaase, a ga nga arzaka laali lokaco din. Waati din ga a ma ne, halaka anni sultaniya. Ay wane bonkoonitara, d'ay wane meejinitara, kulu kaŋ ay go ga te ay kwaara, a kulu a n'ay halaci day no wiiza. Alfa, waati din wo-ne, a si hay fo hanse a se. A ga kuuwa, a ga baray, i g'a daŋ guuso ra. Waati kaŋ i n'a daŋ guuso ra, alfa, waati din ga hay kulu no a si di kala bundu, wala fareeje, wala palansi. I ra afo-fo day no i go ga a dake a boŋ, a go ga di. I ga naŋ a ma maa kaŋ haŋ kaŋ kaŋ a boŋ, ba laabu gurayze no, a ga maa a ra sanga day tono no kaŋ nga boŋ. Kaŋ a ga maa a ra. Kugus, kugus kulu kaŋ araŋ go ga te beene, kulu a go ga maa a ra. Fa waati no i ga fundo maanandi, waati kaŋ i ga gundey dake, i ga fundo maanandi gaahamo, a ma du ga maa hay kulu kaŋ borey go ga te. Fundo si furo a ga, i si a daŋ a ra, amma a ga maa ni gaahamo, bumbo go ga di nga gaahamo nga boŋ se, sanni si, amma a ga maa hay kulu kaŋ borey go ga te. A ga maa hay kulu kaŋ borey go ga te. Alfa buuyaŋ, Irkoy diya ne, adamayze buuyaŋ, hay kulu si no kaŋ buuyaŋ ga dooru nd'a. Danga adamayze buuyaŋ wo, boro kaŋ bay ga di farkay mate kaŋ a ga bu nd'a. Danga farkay wo, a ga hini, za hunkuna care kambu a go ga zirgiti ga duray. Kala suba heure zeena ga gar a go ga duray. Danga wo-din dumo, adamayze, danga adamayze buuwo farsimi no nga wo du. Mate kaŋ adamayze fundi i ga a ka, a dumo farsimi no i daŋ farkay wo ga. Ifo se kaŋ Irkoy n'a daŋ farkay ga? Adamayzey ma du ga te lakkal ga di mate kaŋ ngey ga bu nd'a. Kaŋ ngey wo ngey buuyaŋo dooru ga bisa farkay wano din. Mate kaŋ a ga duray nd'a, mate kaŋ a ga ziya nd'a, mate kaŋ a ga laabo zi nd'a, mate kaŋ a ga zalba nd'a, mate kaŋ a ga moyzey ka taray nd'a, mate kaŋ moyzey wo go, niiney wo go laabo ra nd'a, a ga fulanzam kayna kayna fundo si fun. Ya day no adamayze. Wo-din dumo, a wane ihinka, maana a labuyaŋ hinka nga no ga du adamayze. Man adamayze, man ni, man ni kulu. Fa waati din ga i ma kande tangara, i ma tangara dake bundey boŋ. A ga di tangara kaŋ dumo i go ga dake, hari banda kaŋ a go ga kani darbay hannoyaŋ boŋ, hari banda kaŋ a go ga kani mantala boŋ, i si daariji kulu daaru a se ganda. I m'a kanandi yaadin guuso ra. Fa waati din ga borey, i ma cahã yeeyaŋ. I go ga ye. Waati kaŋ i go ga ye, bina ga sara ga bisa ba buuyaŋo kaŋ dooro a ma. Zama lokaco din no a ga bay kaŋ haya kulu pati ga fun nga ga. Sohõ noodin, i ga naŋ a ma maa borey ce jindey. Wo Irkoy diya n'a filla, kaŋ i ga naŋ a ma maa borey ce jindey kaŋ go ga dira ga fun nga ga. Imma ce jinde kokora, ce daaru 11 wala ce daaru 10. Taamu ce jinda kaŋ te kap, waati din ga no i ga liɲɲo pati nga nda adamayzey game. Sohõ kwaara boro kulu si koy ne, alfa. Waati din i ga fundo yeeti bumbo gaahamo ra. Fitina sabbay se, alfa, zama malaykey din hããyaŋo fitina no. Sohõ ya wo kaŋ a ga di, a jaase hay kulu kaŋ te banda ga bisa ka iri kabu ka. Fa da i na fundo daŋ gaahamo ra, waati din i ga a hã hããyaŋ kaŋ, i ga a fitina fitina kaŋ, a ga dooru ga bisa kaŋ a go taray. A ga dooru ga bisa kaŋ a go taray. Waati din ga malaykey ma sallama a ga. Alfa malaykey wo guna, kaŋ i ga ku, nga no i ga warga, nga no i gunayaŋ si boori cafey se, nga no i beera a sinda mo duma, nga no i mo hamnay, a go nangu fo filli fo ra, afo kulu mo hamni ga kursu cey boŋ. Afo kulu mo no da ni n'a fonnay, guusu kayna din ra day da ni n'a fonnay a go ga ka, ni ga miila kaŋ boŋo go beena ga, cey go hala ganda. He, da cafari wo no, kala a ma ne Irkoy da ne kaŋ i ga ci. Zama a si hima hay kulu kaŋ a ga miila, hay kulu no a si hima a se, kala day haŋ kaŋ ga humburandi. Fa, malayka, a ga mo hamney din sambu ga bare ne haray ga moyzey cabe a se, moy ga ciray. Alfa, waati din ga a ma hã, may ga ti a koyo? Da a daray ga ne hambara boro da a ga ti Irkoy kaŋ i ga ci, a ma ne ni. I ga a bon, bon fo dumi noodin kaŋ dooru ga bisa buuyaŋ naajo kaŋ iri ci. Danga buuyaŋ naajo wo, takuba 1000 no i ne wala? Wo-ne ga dooru ga bisa takuba miliyar. Zama da malayka n'a kar, kulu a ga koy hala ganda iyya ra, hala ganda. Malayka ga kaati laabo ga, ga ne a ma ye ga kand'a. Alfa, laabo ba mana ba ga ye ga kand'a. Malayka ma ye ga hã koyne. A si fay d'a bo, a ga di ga hã. Da a bare ga du karayaŋ sintina din wo, karayaŋ afo kulu ga no a ga daray. Danga hala may ga ti ni koyo din wo daray a se, wo kulu kaŋ cindi no ga daray a se, ba afo no a si du koyne. Ba afolloŋ no a si du. Wo kulu kaŋ cindi i ga a kar no, wo kulu kaŋ cindi i ga a kar no, wo kulu kaŋ cindi i ga a kar no. Manti kuuru bo, borey no ga ne i na filaana kar kala a te kuuru. Wo manti kuuru sanni no. Gurzuga kaŋ a ga di noodin, a ga jaase hay kulu kaŋ a di banda ga ka. Alfa gurzuga wo banda, waati kaŋ i na gurzugay ga gurzugay ga gurzugay, gurzuga kulu to nga me. A ma miila kaŋ nga wo, gurzuga mana te kala za i na nduɲɲa sinji kala nduɲɲa tun. A ma miila kaŋ gurzuga mana te kala jiiri 10000 kaŋ i go ga nga gurzugay. Heure folloŋka din ra wo no ga hima a se jiiri 10000. Wiiza cindi. Alfa, waati din no i ga ye ga fundo daŋ nangu zeena din ra. Kuso din ra, yo, zaara-zaara fumba din ra, nga no i ga aloomaro daŋ, ga ye ga a daŋ koyne kuso din ra kaŋ danji wane no, ga ne ngey ma si jin ga konda beene. Alfa, malaayika kaŋ ga konda beene, Dakayaayilu, da a to beene ga ne nga ga ba nga ma furo, a ga sallam. Beena batuko ye ga ne a se, ni no may? A ga ne nga no Dakayaayilu. I ga ne ni wo iri ga ni bay. May no ni banda? A ga ne filaana, filaana ize. I ga ne bora din nangu si no. Irkoy ne iri ma si beena meyo feeri a se. I ga ne Irkoy ne ngey ma si beena meyo feeri a se. Abadan. Nga ga ti Irkoy Taala aaya kaŋ a ga ne i si beena meyo feeri a se. Sohõ da i si beena meyo feeri a se, man ga kala ganda. A ga ye ga kand'a ganda, ga bisa nd'a ga konda hala Sijjiina. Alfa, noodin no i ga koy, i m'a daŋ. Amma hala ba i ga cafari daŋ nga wane gurzuga kaŋ ra i ga a daŋ barzak, kala i ma koy ga a cabe a jahannam beero, a ga furo a ra deedandi kaŋ i ga buuko ɲumay ga kasance cine. Danga minti 10, boro kulu ga bay mate kaŋ i ga buuko ɲumay. Da borey din furo nda tangara nda zaara din, da ni kay g'i hangan kulu ni ga di hala i ga ban ga kand'a taray, a ga te minti 10. To, deedando din cine i ga koy ga a daŋ nga jahannam beero ra a ma di a. Fa, nga ga no a ga bay haŋ kaŋ go ga nga batu. Waati din ga i ma kand'a barzak, ga gurzugay noodin. Hay, boro kulu kaŋ a ga du jahannam beero ra, i ga kande tuuye a se, i ga kande tuuye a se, i ga kande tuuye a se, ga soobay ga gurzugay barzak noodin. Fa, hamo no i go ga gurzugay, hamo wo ban ga te laabu, i si saamo sanni ra. Haya din kaŋ iri ne ga hima yu ize cindi. Kaŋ ga bay, kaŋ gonda lakkal gumo, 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 kaŋ ga bay nga no filaana, filaana, nga da no i ga soobay gurzugay, nga wo si bu me. Abadan nga wo si bu. Nga wo si bu. Waati kaŋ boro go hari, maana mani, maniyo te kuri, kuro bare ga te basi, baso bare ga te kambe yaŋ da hay fooyaŋ fatta a ga. Haya din kaŋ i ga kande ga daŋ a ra din. Wo-din se no a di i ga ne ruuhu. Wo-din da no han kaŋ hari ga ba ga boro wi, da no i ga ye ga candi ga ka koyne. Candi kaayaŋo da no ga dooru. Da i n'a candi ga ka, nga wo si bu koyne me. Han kaŋ hari na hamo wo tunandi, nga da no i ga ye ga yeeti hamo ra. Nga se no jiiri miliyoŋ banda da i na boro tunandi, da i na daŋ, kulu ni ga bay kaŋ ni no filaana, filaana ize. Ni no filaana, filaana ize. Danga ba hamo wo si no i na botogo fo kayandi, da i kande haya din ga daŋ a ra, kulu a ga ne kaŋ nga no filaana, filaana ize. A ga bay kaŋ nga no filaana, filaana ize. To, wo-din wo si bu me, nga da no i ga ye ga koy gurzugay koyne. Gurzuga din ra no a go barzak kala kaŋ han kaŋ ne Israfil ye ga hillo funsu borey tunu. Waati din ga no a ga koy ga di haya din kaŋ i bay ga koy a cabe minti 10 din. Da kayando te no a ga koy. Hala kayando ga te kulu nga wo ga bay nangu kaŋ nga ga koy me, zama a bay ga di a. A bay ga di a, a bay ga di a. Fa da alsilaama mo no i ma ziji nd'a. A go hay fo hanno ra, zaara-zaara hanno ra, kaŋ ga bumbo beejandi kaŋ hawo ga kaanu. Zama filla ra Irkoy diya ne, miskil azfar no i ga hawo kaanandi nd'a. Miski fo kaŋ kaanu ga bisa turaare kulu kaŋ ga kaanu. Waati din ga da i konda beene, Salsailu, wala Salsailu ma ne, salaamu alaykum. Beene malaayikey ma ne, ni no may? A ma ne nga no Salsailu. May no ni banda? A ma ne filaana, filaana ize. I ma ne kubayni, kubayni. Bora wo, nga da no ngey go ga hangan. Fa a ma ziji nda beene hinkanta, ihinzanta, kala arzanna kaŋ ra i ga a daŋ. Nga mo ga koy ga di nga arzanna hanna minti 10 deedandi. Deedandi kaŋ i ga buuko ɲumay ga kasance cine. Deedando din a ma di a, waati din ga i ma konda hala Illiyiina, nangey kaŋ boro hanney aloomarey go, i ma anneemi, i ma maa kaani. Kala i ma miila hala arzanna fo wo si no bo da manti wo kaŋ ra ngey go. Ba kaŋ i ga ne arzanna fo go no, wo day ga ti arzanna. Wiiza ibeero ga cindi. Fa Irkoy a ma iri kokoro hanandi. Wo, iri fo-fo kulu kaŋ go ne no a go ga batu. Wo sikka kulu si a ra. Za kaŋ lakkalo wo si koma, han fo ga te kaŋ ni ga ne ni go waazu do, han fo ni go ga maa hayo kulu boro fo, alfaga fo go ga a deede. Ni ga bay ni boŋ se kaŋ ni no filaana filaana ize. Iri ma humburu Irkoy. Iri ma humburu Irkoy. Wallahi, Irkoy mana iri taka iri ma ka ga fooru. Wallahi, Irkoy mana iri taka iri ma ka ga ŋwa hinne ga tun. Wallahi, Irkoy mana iri taka nooru ceeci hinne se. Wo ya sikka kulu si a ga. Irkoy diya ne hadiisi fo ra, Irkoy ne nga se, adamayze kulu no gurzugay gu go ga a hangan. Buuyaŋ da nga naajo go ga adamayze kulu hangan. Saaray da nga kuba go ga adamayze kulu hangan. Malaayikey hããyaŋo da nga sandiyaŋo go ga adamayze kulu hangan. Siraato da nga mariyaŋo go ga adamayze kulu hangan. Miizaaney kaŋ ga ti sikeeley da ngey dogonyaŋo go ga adamayze kulu hangan. Kala day adamayzo ma kookari kaŋ haŋ kaŋ ga naŋ nga sikeelo ma tin, wala nga siraato ma warga. Nga siraato ma warga, wala mo nga wane hããyaŋo ma dogon, wala mo nga saara ma annuura, wala mo nga buuyaŋ naajo ma dogon. Amma hayey wo boro kulu no i go ga hangan. Buuyaŋ da nga naajo, saaray da nga kuba, malaayikey hããyaŋo da nga wane sandiyaŋo, siraato da nga mariyaŋo, sikeeley da ngey dogonyaŋo. Wo boro kulu no i go ga hangan. Irkoy ne Irkoy diya se, yahlifuuna lakum, cafarey wo, wala i ma ne munaacifey wo ga ze waraŋ se, litardaw, waraŋ ma du ga yadda, anhum, ngey ga. Fa in tardaw, da day waraŋ yadda, anhum, ga tun munaacifey ga, fa inna Allaha, Irkoy ya, laa yarda, a si yadda, anil qawmil faasiqiin, faasici ga, abadan. Irkoy si yadda faasici se, Irkoy si yadda faasici ga. Irkoy Taala a ne, al-Aaraabu. Al-Aaraabu, kaŋ i te da alif, Aaraabu, kaŋ i te da alif, da ayna alcabu, da arra, da ba, wo no ga ti kawye boro. Arab hinne, kaŋ ti ayna alcabu, alif si a se banda, wo nga ga ti dimo kaŋ se i ga ne Laarabu. Wo-ne nga ga ti dimo kaŋ se i ga ne Laarabu. Arabatu, nga ga ti torko, wala mo brouette. D'i na hayo daŋ a ga, taa marbuuta daŋ a ga. D'i ga ba i ma ne Laarabu sanni, kulu arabiya no i ga ne, ya ga furo a ga. Mais d'a te arabatu hinne, kulu sohõ a ga te no brouette wala torko. Amma d'a te Arab, Arab hinne wo dimi fo no kaŋ se i ga ne Laarabu. Amma d'a te Aarab, danga day alif nda ayni alcabu, a da ayni, a, rabu, Aarabu, kulu sohõ kawye boro no a ga te. To, wo-ne manti Laarabu no i ga ne, kawye boro no i ga ne, al-Aarabu, al-Aarabu. Irkoy ne, al-Aarabu, kawye borey, ashaddu kufran, ngey cafartara no ga sandi gumo, ga bisa gallu borey. Wo no Irkoy ne. Za waati din no yaadin no bo. Za waati din kawye borey hay kulu kaŋ ra i na hanga sinji a ga, a sandi ga bisa gallu wane. A sandi ga bisa gallu borey. Irkoy ya ne, al-Aarabu, kawye borey, ashaddu kufran, i cafartara no ga sandi gumo. Zama ngey no gonda fuukali. Fuukali wo, kawye no a fun ga ka gallu. Ngey no ga ganji fooyaŋ di, i ma ne ngey fuukali no. Araŋ ga bay mo kaŋ wo-ne wo, beena ga ceeci a ma kortu a se. Beena ga ceeci a ma kortu a se da boro ne ni gonda fuukali. Ngey mo no ga faka te. Faka nga ga ti ni ma boko fo haw ga no, da heemaro to bora ma bana ihinka. Araŋ ga bay mo kaŋ wo-ne heyo, heeni gurayze folloŋ boro si hin a zunubo ga jare. Wo-din se da no i ga ne riiba kaŋ adalayze folloŋ ga to zunubu 13. Zunubu 13 ra ikayniya, nga deedando no ga saba nda alboro ma zina da nga ɲa gunda kaŋ n'a hay kaabu fuwo ra. Wo ngey no ga a te, ngey no ga ne a se faka. Kawye borey, ngey no gonda ngey boro fooyaŋ, i ma soŋanci fooyaŋ, wala i ma ne zimmi fooyaŋ, kaŋ ga arhiiji nda wayhiiji haw. Wo kawye borey no ga a te. Da boro go ga hiiji, da ni koy a do, da ni ne a se a ma haw ni se, a ga a haw ni se. Da alboro mo go ga hiiji, da i ne i ma albora haw kaŋ ga naŋ a ma te day wayboro, a ga a haw ni se. Wo kawye borey ngey no ga a te. Kawye borey ngey no ga fari zamba cawyaŋ te, maana ngey no ga fari zamba dondon, mate kaŋ i ga fari waani zamba nd'a, kaŋ ga naŋ faro si te hayni, wala kaŋ ga naŋ faro si kaanu koyo se, wala kaŋ ga naŋ faro intaasizo si te. Wo kawye borey ngey no ga a te. Kawye borey ngey no ga targa cimandi da donga bariyo, wala ciray bariyo, wala dambooro bariyo, wala fasi-fasi, wala doogu fo, wala kaza wa kaza. Ngey no ga care ga cimandi nd'a. Wayborey ma ne, wo-ne fasi-fasi no, iri ga humbur'a, danganda no, kaza kaza, iri ga humbur'a. Wo-din se i ne hargay, hargu laalay no go filaana boŋ, filaana wo may cinga, boŋo ga to no. Alfa, hay kulu si boŋo ra kala day londi nda niisi. Kawye borey, ngey no ga ze nda Annabi. Ngey no ga ne ay ze nda Annabi. Wo a ga harram, a ga harram kulliya. Gaba ɗaya no a ga harram. Wo Annabi ga ciiti nda boro haŋ kaŋ se ni nga daŋ Irkoy nangu ra. Irkoy no gonda fondo a ma ze nda haŋ kaŋ a ga ba. Irkoy ga ze nda ni, ni day adamayze, Irkoy ga ze nda ni. Irkoy ga ze nda Annabi. Irkoy ga ze nda beena. Irkoy ga ze nda hando. Irkoy ga ze nda susubay. Wa subhi iza tanaffasa. Irkoy wo haŋ kaŋ a ba day no a ga ze nd'a. Amma ni wo sinda ni ma ze nda hay kulu kala Irkoy Taala. I si ze nda beene koy fo kaŋ manti nda Irkoy. Beene sinda koy fo kulu kaŋ manti nda Irkoy. I si ze nda mo annabi kulu. Boro si ze nda annabi. Boro si ne ay ga ze nda Muhammadu. Abadan, a ga harram, a ga harram. Wo kawye borey ngey no ga a ci. Kawye borey ngey no i ga jingar, i ga sirku. Jingar kay din day ngey da no ga ye ga sirku koyne. Ngey no, ni ga di gaasukarey go ga gaasukar, goojikarey go ga kar, folley go ga kuuwa, da i ca, ni ma maa i ma ne i ma naŋ ngey ma koy jingar ga ka. Ngey da no ga wo-ne te. Ngey da no ga wo-ne te. Gallu ya da i go ngey konkay zeeri kala wala i go ngey haya din te. I si jingar sanni ra, la day ni ca, a mana ca i si bay. Amma kawye borey ga gisi i ma koy jingar. I ga gisi i ma koy jingar. Wiiza jingaro nga da no ga zunubi tonton i se. Nga no ga zunubi tonton i se. Kawye borey no i ga jingar, i ga meehaw, i ga doonuko zumandi. Maana doonuko kaŋ ga doonu, imma gaddi kaŋ ga gaanu ga doonu, wala bine dondonkari kaŋ ga dondonkar, wala bine ifo no i ga ne a se, moolokari kaŋ ga moolokar, a ma ka a ma zumbu. Afooyaŋ limmo ga bumbo no i ga zumbu. Limmo bumbo gonda nga gardo kaŋ ga zumbu a ga. I ga hã, za kwaara banda no i ga di boro fo kaŋ koy tuuri ga hã, may kwaara no gonda wandi, may kwaara no gonda wandi, i ma soobay ga koy zumbu wandiyey kwaara. Sohõ ni wo go day farkay ga taŋ. Da ni ka i ma ne, ni ize wandiya ga no i ka ga zumbu. Ifo no ni ga ne? Ni ga ne ya zama ni ga te dayyusu. Sikka kulu si wo-din ni ga ne Irkoy ma ni ton. Ka hansi gaaray ga ka ni windi ra, ni a si a ma dira. Ni wo manti yaw weene dumi no ni ga gaayi. To, kawye borey ngey no ga yaw weene dumo gaayi. Gallu bora ka ga zumbu boro fo kwaara ga ne dondon karyaŋ ma ga. Gallu bora ka ga zumbu ni kwaara ga ne wo nga ka moolo karyaŋ ma ga. A si ka. Wo kawye borey ngey no ga a te. Kawye taalibey, ngey da no ga kalanda dumbu. Wo kaŋ yaŋ se i ga ne taalibey, ngey da no ga kalanda daŋ, zama ngey no i ne te mo i ga waani hantum, i ma soobay ga Abdullahi yaŋ, Abdurrahman yaŋ, Abdulaziz yaŋ hantum kalandey bandey ga. Wo ngey da no ga a te. Ngey day no ga a te. Kawye alfagey, ngey da no ga caaci safaray te. Wo kaŋ yaŋ se i ga ne alfaga din, ngey da no ga caaci safaray te borey se. Alfa, hala nangu kaŋ se ni ga di caacayze ga, ay wo ay moyzo bay ga di caacayze banda ga boro fo hantum ifo, la, ifo no i ga ne a se, la taju'u fiha, ifo wala tara? Hakaza. Wo-ne aaya no kaŋ arzannayzey aaya no kaŋ i ne da boro furo arzanna ra, ni si haray arzanna ra, ni si banji arzanna ra. Danga kaŋ ni ga ne ay darba zeeni, wala ay darba ya-cine, wala ay fo, ay ga ba darbay fo, wala ay darbay wane zeeni. Banjiyaŋ. Zarma sanni ga da i ne banjiyaŋ, boro kulu ga bay. Boro si haray arzanna ra, boro si banji. To, wo-din no ay bay ga di caacayze kartayzo din ga day. Wo kaŋ se i ne tarfolle, wala ifo no i ne, kaaro, wala cooro, wala hay fo din. Wo-din yaŋ ga afo ga day no bora n'a hantum. Arzanna ra sanni bambatayzo kaŋ Irkoy na arzannayzey sifa nd'a, kaŋ ga na arzannayzey ma kaani, kaŋ Irkoy ne, way, i si haray, ciya waaya ma. Innaka la taju'a. Alla taju'a fiha wala ta'ra. No-din no Irkoy ne arzannayzo se, a ma faham kaŋ a si ye ga haray arzanna ra koyne abadan. A si banji mo arzanna ra. To, sohõ wo-din no a ga hantum way caacayzo ga, kunkuni ga te a se damar wala tira, way kaŋ ga naŋ da a go ga caaca a si banji, a si haray mo koyne. Way caaca ra no a ga ŋwa. Ni bay alfaga wo-ne ya, a cafantara beeri gumo. Wo kulu kawye alfagey no ga a te. Wo kulu kawye alfagey no ga a te. Kawye no ni ga di wayborey, i si bangum. Hunkuna hunkuna, boro kulu kaŋ kwaara go kawye, boro kulu kaŋ koy kawye, ni ka gar wayborey baayaŋo 100 ra, ni ka gar 90 kulu sinda bangum. 100 ra ni ka gar 90 kulu ce sangarey go taray. Ni ga ka ga gar i kulu ce sangaray go taray. Sutura kulu si i ga. Kawye da no ni ga ka ga gar, taalibey wandey hinne no ga janaaba ɲumay. Kawye dottijo, wayboro kaŋ ban ga to jiiri 30, jiiri 40, kaŋ du ize taaci, ize gu, wala kaŋ du ize iddu, ize iyye, kaŋ go kaabu-kaabuwey din kwaara, kaŋ manti taalibi yaŋ, i si ɲumay. I si janaaba ɲumay, abadan. Ni si di a. Taalibey wandey hinne, kala day araŋ kaŋ taalibey wandey. Ifo no janaaba wo, ifo bine no? Mate no i ga a te nd'a? Iri ma caw-ize fo no iri ga te, iri ya caw-izo day no iri si waani. Wo kulu kawye borey da no kaŋ i ga te. May no ne caw-ize no i ga te? May no ne caw-ize no i ga te? Koyne manti cawyaŋ no, goy no, ni ga koy ga dondon ga waana no. Allah manji foy teeyaŋ mana dooru nda wo-din. Janaaba ya, ɲumayyaŋ mana daame, anniya no ni ga sambu. Hala day ni si waani, sambu anniya ma haro ku ma dooru ni boŋo boŋ. Nangu kulu kaŋ go ni gaahamo ga ma tayandi. Pat, nangu kulu kaŋ ni ga bay ni gaahamo no ma tayandi. Da ni ban ga dooru ni boŋo boŋ, nangu kulu kaŋ cindi ma tayandi, ni ma ɲumay kala ni ma hanan tas, ma ni cey ɲum, da ni fatta ma koy alwala za kaŋ ni si waani. Waaniyaŋ fo no-ya. Danga boro kaŋ gonda pompi, kaŋ a di pompo ga nga caagal haro ga say-say, pompi fo go no kaŋ haro ga say-say beene. Ma ni anniya sambu hari banda kaŋ ni na hari di, da ni na anniya sambu ma furo pompo cire ga dooru ga taŋ ni boŋ. Ga ɲumay kala ni gaahamo mana daamay ma hanan tas. Mustahabba hinne no ni mana kande. Mustahabba kaŋ ni mana kande ga ti ni mana gar gaagaaray nangu kaŋ i ga jin ga ɲum, nangu kaŋ i ga jin ga ɲum. Amma janaaba ɲumayyaŋo wo te farilla wo kaŋ ga fun ni ga. Da ni ban ni ma koy ga ni alwala te. Yaadin ga goy no. Ba i kande goyo bumbo mo ma sambu dalla-dalla. Man no ni ga jin ga ɲum, ni ga hari di. Da ni na hari di, mate no ni ga te? Ni ga ni kambey ɲum. Da ni na ni kambey ɲum, ni ga me kugusi. Da ni na me kugusi, ni ga daŋ hari niina ra. Ni ga moyzey ɲum, ni ga kambe jindey ɲum, sorro folloŋ folloŋ nd'a. Mate kaŋ ni ga alwala, da ni ga alwala ni ga te, nga no ni ga te. Hari folloŋ no ga ne nga nda alwala ma fay. Alwala wo ga, da ni go ga alwala no, ni to ni boŋo do, no ni ga ni boŋo marse, ni ga a tuusu no. Ɲumayyaŋ mo ga, da ni go ga alwala, da ni to ni boŋo do, hari no ni ga dooru a boŋ ga ɲum. Boŋo ɲumyaŋo banda ma hangey ɲum. Waato ga ma gaahamo kulu ɲum ga ka ganda ni cey ma kokoro. Alwala te, ɲumayyaŋo te. To, almanji, hari bi daŋyaŋ kusu ra, ni ma ne hari bi no i ga jin ga daŋ kusu ra. Waati ni ga i ma dungandi, waati ni ga i ma kande, ifo no i ga ne a se, laafoy ga daŋ, i ma hay fo kar, i ma kande afo, i ma kande tamaati, waati ni ga i ma daŋ hamo, waati ni ga i ma kande ciiri, waati ni ga i ma kande gabu fo, waati ni ga i ma kande hayo, citti fo, waati ni ga i ma kande koronfol, waati ni ga i ma albasal dumbu, waati ni ga i ma kar, da a dungu i ma te ya, da a te ya-cine. Wo-ne mana dooru ga bisa wo-din. Amma ni ga waani wo-ne kaŋ ŋwaari no se. الأعراب, kawye borey, أشد كفرا, i cafantara no ga sandi gumo. Irkoy mana cim, Irkoy cim. To, iri ya deedandi no iri te, iri si hin ga hayey kaŋ i go ga te ci ga ban. Boro kulu kaŋ gonda kawye kwaara, nga no ga bay haŋ kaŋ i go ga te ngey kwaara. ونفاقا, ngey mo no munaacifitara ga ba. I munaacifitara ga ba. I wane munaacifitara ga sandi, i wane cafantara ga sandi ga bisa gallo borey. Alfa, kawye borey no ga ne laadan wo talka no, da laadan boro ga ca talka no ni ga te. Wo kawye borey no ga a ci. I ne da laadan ga ca kulu talka no a ga te. May ga maar'a? Hala laadan wo mana te darza, boro kulu si te darza. Hala laadan mana te darza, kaŋ Irkoy beeri no a ga ne waati kulu, may no ga te darza? Kawye borey no ga ne nangu kaŋ boro ga alwala ga kay, i ne no-din da boro na guuru safay te, no-din no guuro ga boro di. I ga ba ngey ma Irkoy addiina wi. Ngey no ga ci yaadin. I ne, alfagey guuru safaro si boori, zama nangu kaŋ da i na ni beeri ni mo-dumo ga, a ga ni di. Alfagey guuru safaro si boori, da i na te boro se, i ne zama da ni kambey wo i na ni jafe i ga, a ga ni di. I ne nangu kulu kaŋ ni ga alwala kulu guuro ga ni di. Yaadin ga boro ma koy te zimmey wano do, mulunkutuku no-ya. I ne nangu kulu kaŋ i na ni beeri no guuro si ni di. I ga ba ngey ma alwala zanci no-din. Wo kawye borey ngey no ga waana, ngey no ga sanni wane yaŋ ci. Kawye borey no da i koy jante kom kunfa, da i ka ga fun kunfa do i ga a haaru. Hey, filaana ya go zalba ga, hey, fo iri ma kala i ga meyo daabu no. Iri ka i naŋ ne iri si di a, i naŋ ga guma boŋ, i naŋ ga meyo daabu. Hey, fo a go ga kuuwa no, ya-cine no a ga te. Hey, a naŋ go ga duray. Hayo kulu kawye borey no ga a ci. Ya no i ga ci. To, hahaarayaŋo wo danga no a ti munaacifitaray me. Wo kawye borey no ga a te. Kawye borey ngey no ga boro leebandi nda leebu kaŋ go ni ga. Ngey no sintin ga boro ce da ni leebu ma, danga i ma ne ce fo koy se calku, wala i ma ne boro fo se gurmu, wala i ma boro ce da ni leebo ma, wo kawye borey do no a sintin ka ka gallu. Amma kawye borey do no a sintin, i ma boro ce da ni wane haya ma, ifo no i ne a se, leebo ma. Kawye borey ngey no na fisiyaŋ sintin. Danga i ma ne boro se, guna hangay, sanga filaana baaba go tondi fo banda. Wo ngey no ga a ci. I ma ne guna mo, guna moyo, sanga filaana go nangu filaana. Wo-ne se no i ga ne munaacifitaray. Wo kawye borey ngey no ga a te. Wo-din se i ne fisiyaŋ. Kawye borey ngey no ga faakaaray, i ga koy jingar, i ma koy ga zimma di ga te coro, i ma koy faakaaray nda zimma. Nga nda zimma go care banda ga faakaaray, da jingar lokaco to nga mo ma koy jingar. Wo kawye borey ngey no ga a te. Kawye borey ngey no da boro bu boro se, i ga ka i ma ne ifo a se. Laabu fooyaŋ boro yaŋ, iri laabo ra, wo kaŋ yaŋ ga salaŋ, i si ne kala buuko borey se ifo a se. Ifo ga ti yaadin sohõ? Ifo me a se? Yaadin ga sohõ ni go borey fondo goy no kaŋ i fulanzam da buuka. Iri ya si faham da hay kulu maana kaŋ manti nda wo-din. Ngey no ga ne ifo a se. Afooyaŋ mo ma ne sannu, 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 kala sorro hinza care banda. Ni ga maa i ga sannu, sannu, sannu. Iri si bay kulu kaŋ i go ga ne sannu sanno din ra. I si bisa no-din bo. Sannu, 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 i ga goro i ga sannu, sannu, sannu. Wo ifo, ifo, ifo hinne i go ga ne. Wo ya borey ne ni go ga fondo goy. Hay kulu si no. Manti ya-cine no, buuko i na nga gaara a se, i ma gaara borey kaŋ cindi se. I ma suuru gaara i se. Maana, i m'i lawandi suuru, i ma gaara buuka se, i ma gaara buuka borey se. Wo no i ga te. Amma iri wo si faham nda sannu, sannu, sannu wo. Iri si faham nda sam, wala ifo a se kaŋ dumi fo nga ci. Wo iri si faham a se sam, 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 sam. Wo ya, sari kulu ra no a si, alfaga kulu mo mana yaamar ga ne i ma a ci. Alfaga kulu mana yaamar ga ne i ma a ci. Ihanna, ihanna, nga ga ti ni ma ne, nga ga ti ni ma ne, Irkoy ma buuka yaafa, Irkoy ma a suuji, Irkoy ma a daŋ Muhammadu jama ra, Irkoy ma a haŋandi haro kaŋ ga jaw ka, araŋ mo kaŋ ga kokoro, Irkoy ma araŋ kokoro boryandi, Irkoy ma araŋ no suuru, kaŋ ga hin ga goro, wala kaŋ ga te ya-cine, kaŋ ga te ya-cine. Wo no ni ga gaara i se. Gaara no i ga te, manti sannu, sannu, sannu no i ga ne fa. Gaara no i ga te, manti ifo a se no i ga ne. Manti ifo a se no i ga ne. Boro kaŋ a sanni no ya kaŋ ga ti ifo a se hinne wo, nga wo manti sanni no sam, sam. I ma fay da wo-din. Munaacifitaray da ni si a bay, nga no ga ti, i ma moolo daŋ ni se, ngey no ga ne dondooru. I ma ka i ma dondooru daŋ ni se. Dondooro go ga hẽ, a go ga hẽ, a go ga hẽ, a go ga hẽ, ni go ga a hangan, ni go ga a hangan, ni go ga a hangan, ni go ga a hangan. Haya din kaŋ ni ga maa ni gaahamo ra din, da haya din kaŋ ni ga miila din, wo-din se i ne munaacifitaray. Abadan, dondooru si hẽ boro se, ma fongu kaŋ ni ma koy ga jingar raka 1000. Wo ni si a te. A ga hẽ day ni ma ne ni ma du takuba boro fo boŋ ka, wala ni ma du koytaray ga hasaraw fo te, wala ni ma du ya-cine ga fo te. Wo se a ne, haya din kaŋ ni ga maa, da haya din kaŋ ni ga miila din, a se i ne munaacifitaray. Wala mo ni ma fooma, ni go ga di ga fooma, ni go ga di ga fooma, boro fo ma ka ma ni zamu. Da a mana ne ni se, may ga day, a ga ne ni se, siise, da ni ya alfaga no, wala a ma hay fo ci ni se. To, wo-din se no i ga ne fiskun. Boro kaŋ na ni zamu, a se no i ga ne munaacifi. Hala da day manti jasar no kaŋ Irkoy laali, kulu bora din dumo se no i ga ne munaacifi, nga kaŋ ga ni zamu din. Hayo kulu kawye borey, ngey no ga no a sintin. Yaadin ga Irkoy cim ka ne kawye borey, al-a'rabu ashaddu kufran. Kawye borey ngey no i cafetara ga sandi. Wa nifaqan, d'i wane munaacifitara. Min ahalil mudini li jifa'ihim. Ni ma tafsir ko ne i saamataray beero se. Zama ngey no ni ga di ga saamataray ka abadan ni si di a ce fo. A ne, wa galzu taba'ihim, d'i wane daa warga, danga daa kaŋ furo i ga kulu daa ga warga day no. I ga daa sambu ga te day, boro kulu no ga daa sambu ga te hay fo. Danga day da i go ga hari te, ni kaŋ ka ga ne i ma naŋ day no kande sanni. Haŋ kaŋ i go ga te danga buuyaŋ do, i ga jirbi hinza faati te, wala i ga ya-cine te day, ni alfaga.